Oghje aghju à mustrà vi cumu fà per cambià a sella di a vostra bicicletta. Allora, quì sottu ci truverete l'avvisu, chì ci vole un altru. Una volta ch'hè fattu, puderete girà a pezza di ferru chì si trova quì, eccu, di sta manera. Avà pudete caccià a sella. Per rimettela, ghjè listessu affare. Ci vole à mettela nentru i so radiu. Cusì. È avà girate a pezza di ferru. È dopu stringete l'avvisu. Eccu, hè fattu. Avà sapete cumu fà per cambià a sella di a vostra bicicletta. À ringrazià vi d'avè fighjatu sta video, à vidè vi à vedeci è à a prossima!